Si nos kompará, si nos wak e parti di 6,9%, nos ta wak ku e pago pa aña lo ta rònt di 87, 85,7 mion, 85,8 mion, bisa 86 mion, i e interes pa aña ta ongeveer 63 mion. Esaki ta pa aña. E fiansa ta pa 20 aña. Dus e interesante ta pa nos wak pa aña ongeveer e interes ta 63 mion. Loke nan a splika tambe ta, e ta un annuitaire lening, un annuitaire lening, manera nos tur sa, ta meskos un fiansa ku pa kas. Dus na kuminsamentu bo ta paga hopi mas interes i na final menos interes. Nos ku esei, un bes lo mustra esei tambe, nos tin full breakdown. Pero e interesante ta, si e fiansa wòrdu firmá na 3,1%, bo ta papiando di un pago di 62 mion i un interes di 28 mion pa aña. Dus e diferensia einan kaba ta 35 mion pa aña. Dus e 3,8% diferensia ku tin ta ongeveer 35 mion florin pa aña. Kiko esaki ke men? Esaki ta di dos parti, ta un breakdown di interes so. Dus na 3,1% bo tin un interes di 28 mion, 5,1% bo tin un interes di 46 mion i 6,9% bo tin un interes di 63 mion pa aña. Ya bo por wak e diferensia entre 5,1 ku 3,1 ta 18 mion i esun di mas grandi di, dus e parti di 6,9 ku ta 6,9 ku 5,1 ta 16 mion diferensia. Esaki ta loke men presa papia di dje awe mainta, ongeveer 18 mion el a bisa, i e dos nan aki ku nos a papia di semper di dje ta e 3,1 mion, ta kasi 35 mion. Dus atrobe hopi sifra, pero nos papiando di hopi plaka i kiko e signifikansia ta. Esaki mi ke boso no por bai wak, nos lo bai present'é na prensa si, pero e importante ta e fiansa den 20 aña ta bai kosta nos 1,7 bion florin. Dus 1.705 mion florin e ta bai kosta Aruba den 20 aña pa paga un fiansa bèk di 900 mion florin. Esaki ke men ku e interes so ta kasi 800 mion florin. Dus kasi mitar òf kasi 100% di bo fiansa bo ta paga bèk na interes. Al kaso si a firm'é na 3,1%, nos por wak ku e interes total ta 326 mion i na 5,1 e tabata 566 mion. Esei ta eigenlijk loke nos ke trese dilanti ta. Paso, ta importante pa wak e diferensianan. E diferensia ta entre 3,1 ku 6,9, nos ta papiando di kasi 475 mion florin pa e siguiente 20 aña, dus total di 20 aña. No a wòrdu presentá na nos kiko e vishon ta kon pa bai pag'é bèk. Esei ta importante, esei ta algu ku nos di ATIA a puntra vários bia. Awe mainta mi empresa a bisa den su press conference ku nan ta bai hasi enkuentronan òf meetingnan ku e gremionan i otro stakeholdersnan pa splika e vishon. Nos no a haña invitashon ainda, nos ta spera esei ta bin pronto.